Daniel, 3-0 sóbútur úrslitakeppninni, hvað er að gerast hjá okkur hér í dag? Við höfum spilað þokkalega vel leiknum af í dag, sérstaklega varnarlega, en við tókum rauð í fyrsta leiknum og svo aftur inn í fjórða sem var eitthvað erfitt og sem bara klára þetta bara fyrir þá og þeir bara vel að sigurinn komnir. Og hérna, en nú eiginlega bara einn vondan leik í þessari stöðu. Við erum í leik hérna lengi í fyrsta leik og erum bara inn í þessum alveg þangað til í lokin. Það lítur að vera sátt að þetta fari samt 3-0. Sátt að tapa bara seríu en það er bara, eins og segir, það er bara betra lið sem vinnur í seríu og þeir bara gerur það. Þeir eru bara ógeðslega góðir og hérna hafa verið 100 bara ná. Ennþá, ég meina, og jú, auðvitað náttúrulega mjög svekkjandi að tapa þessu, en þetta er bara súst, bara leiðilegt. Þitt annan tímabil með Njarðvík, missaði úrslitakeppninni fyrir þér, núna í 5. sætinu og inn í úrslitakeppninni sem að hlýtur að telja skref fram á þig. Hvernig er þín framtíð hjá Njarðvík? Ertu með samninga? Nei, ég er ekki með samning, það kemur bara í ljós, ég er bara enga Það er ekki komið með það hreint 5 minútur eftir leik? Nei, ekki alveg, en ég hef enga eins og segja, ég hef enga stjórn á því heldur og vissulega mér finnst það að vera vonbrigði, mér langar, Gera meira? Já, nefnilega við höfum gott liðskilur og hérna, en bara, eins og segja, við lendum móti KR í úrslitakeppninni og þegar þeir komu í úrslitakeppninni þá erum við ógeðslega góðir og Jón Arnór var mjög flottur í 2,5 leik og spila ekkert í seinni hálfleik og við þetta var nýtt okkur það en það bara tókst erfiðlega og Pavel stígur bara upp og það bara kreddu hann og það má segja að Pavel og Jón Arnór spila bara eins og þeir var ennþá hjá Euroleague-liðum í þessari seríu og þeir eru bara það mikil gæði og við áttum bara erfitt að eiga það en það var ógeðslega leiðilegt skilur þannig að það er bara þetta er bara því miður, þetta er bara körfbólti og það er bara stundum var skemmtilega og stundum var leiðilegur og það er bara mjög leiðilegur.